Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriring syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriring ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriring bersolawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah zikir Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq pengiring saq biase, tengiring beriuk-riuk, sambung ate angen tejulu ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue zikir, Allah, Allah, Allah. Eleq ati atau eleq angen pelungguh titiang niki masing-masing. Eleq mbe pun juaq, piran pun juaq, sai pun juaq saq langan sugul peringetan, dait eleq mbe pun juaq toq pelungguh titiang saq dengah peringetan, pelungguh titiang harus tesadar, harus inget bahwa saq peringet pelungguh titiang nike, saq jari peringet pelungguh titiang niki, ie tekedu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari nasehat atau saq jari peringet pelungguh titiang niki. Niki urusan ati. Ati pelungguh titiang saq perlu yaq yakini, yaq nyedu, yaq pandang. Misal yaq teperinget isiq senine, misal yaq teperinget isiq semame. Coba kanggo penyerminan atau penenteng teniki pandang senine atau pandang semame. Laguq ate pelungguh titiang niki usaheang adeq saq pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kedu senine tenike jari peringet pelungguh titiang saq jari semame, atau saq kedu semame tenike peringet pelungguh sami saq jari senine. Sengaq ndeqne tao yaq meringet, baik nike senine, baik nike semame, ataupun keluarge, ataupun batur sahabat, sai pun juaq nike. Ndeq tao yaq meringet lamun ndeq idup. Sai jari ican idup, sai jari idupan nike? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tao yaq meringet lamun ndeq araq angen. Sai jari ican angen, jari ican kemeleq, jari keican, ican kehendak saq meringet nike? Wa ma tasya'una illa an yasya Allahu rabbul alamin. Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beng angen mele beringet nike. Nah, jari harus tepandang Allah nike. Sai beng penaoq, beng ilmu ulin saq beringet nike. De sai saq ican tao ngeraos, tao sampean ulin beringet nike. Ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge eleq mbe pun juaq, piran pun juaq, dait sai pun juaq saq jari nasehat, jari peringet pelungguh tetiang niki, usaheang teidepan ati niki, tepandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadang iniq deq Allah Subhanahu wa Ta'ala kadu kanak peringet pelungguh tetiang niki, jaoq leq bawaqan umur siq pelungguh tetiang niki, laguq ndeq tepandang Allah, salaq wah unin temu. Aru peneq peruben kelemaq kadu saq teket laloq jaq meringet-ringet unin te. Lamun te ndeq pandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie laguq pelungguh tetiang niki, maraq saq tiang sampean leq malem Selase, malem Selase saq julu, tengiring terus-menerus letih ate pelungguh tetiang niki berzikir, Allah, Allah, Allah. Adin tetep idup ate pelungguh tetiang niki. Sengaq basen ulama, ate pelungguh tetiang niki ibarat empaq. Kemudian zikir saq araq leq ate pelungguh tetiang, zikir Allah, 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 ibarat aiq. Nah, silaq serminan empaq nike lamun dalem aiq taon, pasti idup. Nah, kemudian ate saq ndeq tegirang kadu zikir, saq jaoq langan zikir, niki ibarat empaq saq jaoq langan aiq. Berembe akibat empaq nike lamun jaoq langan aiq, pasti ie mate. Maraq nike masih ate pelungguh tetiang niki, lamun jaoq langan zikir, pasti ate pelungguh tetiang niki ie mate. Berembe tande-tande ate saq mate nike? Ndeq bine maraq kayuq saq mate. Silaq perhatian pempan kayuq lamun mate nike pasti ie rengiq, jelap pola. Napi makne nike? Lamun ate mate nike ie jelap tersinggung, jelap tesili, jelap teemosi. Nah, jari ie tande-tande ate pelungguh tetiang niki mate. Jelap tekedap, jelap tersinggung, jelap tesili. Nah, kemudian kayuq, pempan kayuq saq mate nike, lamun tesedut, ie jelap nyale. Jelap nengker nyale maraq nike. Maraq niki masih ate pelungguh tetiang niki napi bile mate. Sanget jelap emosi sili. Sai jage ngeraos, ape jage raosan siq dengan nike? Perasaq-rasaq diriq teraos. Nah, ie tanden ate saq mate. Padahal batur saq ngeraos nike ndeq napaq raosan pelungguh tetiang, laguq perasaq pelungguh tetiang niki saq teraosan. Nah, niki ciri-ciri tande-tande ate saq mate. Nah, silaq tiang iring pelungguh sami tengiring beriup-riup idepan ate niki isiq zikir Allah, Allah, Allah. Tengiring terus-menerus letih, tengiring terus-menerus perajahan niki zikir Allah, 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 eleq ate pelungguh tetiang niki. Alhamdulillah, mangkin wah engkah wah saq repot laloq, nggih. Nah, mangkin tengiring lueqan tan tiaq amalan zikir la ilaha illallah. Care praktek zikir la ilaha illallah, saq pertame mangkin, nggih, adin pade unin angen, pikiran kance ucapan. Misalne ucapan la ilaha illallah, adin usahean adin milu la ilaha illallah, pikiran adin milu la ilaha illallah. Niki tingkatan pertama cara tiang letih. Walaupun saq aran zikir siq mulie saq teparan aran zikir niki, nggih. Misal lisan tekene la ilaha illallah, pikiran tengelaman, angen terase lain, ie tetep terekeng gawe solah. Sengaq ie araq weleq anggote awak pelungguh tetiang niki saq gawe kebagusan, ampure biwih niki saq kene la ilaha illallah, walaupun angen kance pikiran tengelaman. Nah, laguq mangkin tepesopoq. Ie tan tiaq pelatih, ie tan tiaq perajahan leq majelis zikir An-Nur niki. Lisan te la ilaha illallah, aten te la ilaha illallah, pikiran te la ilaha illallah. Bu adin beriuk niki. Beriuk pun sebut kalimah la ilaha illallah. Nah, niki bu tindeng leq idap te masing-masing. Berembe perubahan-perubahan saq yaq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mule tetu care tegawe sesuai kance petunjuk-petunjuk saq araq, aturan-aturan saq wah tetentuang, care pelungguh tetiang ie gawe saq teparan aran zikir niki, pasti ie araq perubahan leq diriq te niki, pasti ie araq hasil. Sengaq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Ketahuilah, panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenang aten isiq sebab saq berzikir. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah, harus kepada tahu bahwa dengan berzikir, ati pelungguh tetiang niki yaq jari ati saq tenang. Sengaq saq aran zikir niki pelungguh tetiang sadar Allah. Inget ojok Allah. Tekican penyusah, sadar, inget bahwa saq ican pelungguh tetiang penyusah nike adalah Allah, sehingge pelungguh tetiang sabar, tenang, tejarin. Tekican kebahagiaan, kesenengan, inget saq ican kebahagiaan, kesenengan nike adalah Allah, sehingge pelungguh tetiang niki bersyukur, tejarin. Sehingge ati pelungguh tetiang niki tetep ne jari ati saq mutmainnah, ati saq tenang, ati saq tentram niki. Isiq barokah, isiq berkat pelungguh tetiang saq berzikir. Nah, jadi sekedar niki tazkirah te leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas sampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.